Tere! Mina olen Janek, kodulehe avalikesinemine.net autor ja avaliku esinemise koolitaja. Kui sa oled eelnevaid videoklippe juhuslikult vaadanud, siis ehk on sul meeles üks neist, kus ma rääkisin, mida sa pead tegema selleks, et esinemiseks korralikult ette valmistuda. Ja ma rääkisin selles videoklipis põgusalt ka auditooriumi analüüsist, ehk siis sellest, mida sa oma kuulajate kohta võiksid välja uurida ja mida see sulle annab. Täna räägin ma sulle sellest natukene pikemalt. Kõigepealt esitan ma sulle sellise küsimuse. Kas sa peaksid oma kuulajate kohta enne esinemist midagi ka välja uurima? Nüüd, kui sa sellele hetke pühendasid, siis sa ilmselt jõudsid aru saamale, et jah, peaks. Järgmine küsimus, aga miks, mida see sulle annab? Kui sa ka sellele natukene aega pühendad, siis mõtled sa ilmselt välja vastuse, et kui ma oma kuulajate kohta infot saan, siis oskan ma neile oma sõnumit oluliselt paremini edasi anda. Ma ei räägi neile midagi sellist, mida nad juba eelnevalt kordi kuulnud on. Ma oskan pakkuda neile mingisugust kasu ja see on ju kõige tähtsam, see kasu küsimus. Et nii ehk naa, auditooriumi analüüs on oluline. Ja nüüd ma räägingi sulle, mida sa siis oma kuulajate kohta võiksid välja uurida. Esimene asi on see, et milline on kuulajate ettevalmistus, ehk siis, mida nad sellest teemast või sellest valdkonnast ülepöötse kuulnud on. Milline on nende ettevalmistuse tase? No näiteks, on ju selge, et ei ole mõtet hakata õpetama inimestele korrutamist, kui nad ei tea sedagi, et 2 plus 2 on 4. Üsna selge. Samas, kui nad teavad, et 2 plus 2 on 4, siis võib juba siit juba raskema teema peale minna. Et milline on nende ettevalmistuse tase ja mida on nad sellest kuulnud? See on eelkõige oluline selleks, et sa ei kordaks midagi, mida nad ammu kuulnud, sest see ei huvita ju neid. Järgmine asi, mida sa võiksid oma kuulajate kohta välja uurida, on see, et milline on nende meelestatus. Ja siin on kolm asja, mida sa peaksid silmas pidama. Esimene on meelestatus sinu kui esineja suhtes. Enamasti, kui kuulajad sinust mitte midagi ei tea, siis nende meelestatus on neutraalne, mis tegelikult tähendab, et sinu startipositsioon on üsna hea. Siit on ainult sinu teha see, et asja paremuse poole pöörata. Kui kuulajatel on sinuga eenev mingisugune negatiivne kokkupuude, siis sinu jaoks tähendab see üsna kehva positsiooni pealt alustamist. Samas, kui sa seda eelnevalt juba tead, siis ei tohiks sulle see juba üllatus olla ja sa oskad ennast vaimselt ette valmistada ja oskad oma teemat ette valmistada niimoodi, et seda parem edasi on anda. Kui sul aga on kuulajatega mingisugune positiivne kokkupuude olnud, siis on ju selge, et nende meelestatus sinu suhtes on üsna hea, mis tähendab, sul on ka oluliselt lihtsam edasi minna. Teine asi, mis meelestatuse juures on oluline, on meelestatus teema suhtes. Seda pead minu kui Janek Tuttari vastu ei pruugi kuulajatel mitte midagi olla. Aga võibolla see teema, mida ma neile täna edasi annan, on midagi sellist, mis neile väga ei meeldi. Ja kui ma seda enne esinemist teaksin, siis järelikult oskaksin ma ennast ka paremini ette valmistada järjekohastalt. Eks? Et meelestatus sinu teema suhtes on teine asi. Kolmas asi on meelestatus organisatsiooni suhtes, mida sa esindad. Minu kui Janek Tuttari vastu võibolla ei ole teil midagi. Teema vastu ei pruugi ka mitte midagi olla. Aga vaata see organisatsioon, mida ma esindan. Mis iganes see organisatsioon on? Kui see on kuulajatele mingit pidi vastukarva ja ma seda tean, siis ma oskan ka juba eelnevalt enda jaoks läbi mõelda, kas ja kuidas see mulle probleemiks võib saada ja mida siis sellega teha. Et meelestatus on oluline asi, mida sa pead kuulajate puhul silmas pidama. Järgmine asi, mida sa pead silmas pidama, on kultuuritaust. Millisest rahvusest need inimesed on? Eks ju, millise kultuuritaustaga nad on? Sest kui sa kultuuritausta ei tea, siis sa võid ka sellise lihtsa asjaga nagu mingi naljaga täiesti ämbrisse astuda. Paljud ju arvavad, et naljaga alustamine on väga hea mõte, eks ju, nii öelda jäämurdmine. Nüüd, kui see kultuuritausta ei tea ja teed kogemata mingisuguse nalja, mis seda rahvust või inimgruppi solvab kuidagi, et pidi, oled sa juba valesti alustanud, eks ole?
kultuuritausta peaksid sa teadma ka selleks, et osata mingisugused konkreetseid näiteid tuua. Olgem ausad, kui ma peaksin türklastele praegu midagi rääkima, siis need meie Eesti näited ei pruugi neile mitte midagi tähendada. Et kui ma tean, mis on nende rahvus ja milline on nende kultuuritaust, siis oskan ma ennast ka paremini ette valmistada. Järgmine asi, mida sa oma kuulajate kohta peaksid välja uurima, on küsimus, mis siin igal kuulajal alateadvuses loksub ja see on, aga mis kasu mina sellest saan? Kõik me tahame ju esinejast mingisugust kasu saada. Teadmisi, mis aitavad meil mingit aega võita, teadmisi, mille abil on hiljem võimalik raha teenida. Võibolla me tahame inspiratsiooni saada või tahame, et keegi meid motiveeriks kuidagi. Võibolla me tahame lihtsalt mingisugust informatsiooni saada. Nii ehk naa, mingisugust kasu me kuulajatena kõik tahame saada. Sinu ülesanne esinejana on välja uurida, mis on see kasu, mida sa neile pakkuda suudad ja milline on see kasu, mida nad sinult saada loodavad. Siit järgmine küsimus, mis on üsna seotud selle eelmise punktiga, on see, et aga mida kuulajad üldse näha või kuulda loodavad? No on sellise näite. Mõni aasta tagasi võttis minuga ühendust üks tudengi organisatsioon, kes tahtis, et ma neile tuleks ühel ilusal laupäeval ja räägiks neile 4 tunni jooksul avalikust esinemist. Tore tütarlaps, kes mulle helistas, ütles, meil on 4 tundi sulle pakkuda. Mina küsisin vastu, okei, aga mida sa tahad, et ma teile räägiks? Mis on need kõige tähtsamad valupunktid, millele ma peaksin nii-öelda tähelepanu pöörama? Tüdruk ütles mulle, ma ei tea, et noh, räägi avalikust esinemisest. Ma ütlen talle, et kullakene, et aga avalik esinemine, see on ju nii lai teema. Pealegi teil on 3-päevane selline üritus selle, et kui ma tulen ja hakkan oma peast midagi suvalist rääkima, siis võib olla vabalt selline olukord, kus te olete seda juba ammu kuulnud või on keegi eelnevatest esinejatest seda sama rääkinud. Et ole ikka hea, uuri oma kaaslastelt välja, et mis on esinemisega seotud teemadest see kõige olulisem, mis neile muret valmistab. Tüdruk ütles, okei, uurin välja, annan sulle teada. Ta helistas mulle 2 päeva hiljem ja ütles täpselt, mida ta tahab, et ma räägiks. Me leppisime kokku 4 teemat, 4 teemal ma seal ka 4 tunni jooksul rääkisin. Mis sa siit nüüd järeldada võiksid, ongi see, et iga kord, kui sa kuhugi pead esinema minema, katsu välja uurida, mida loodetakse näha või kuulda. Kui sa seda välja ei uuri, võib vabalt juhtuda, et sa räägid 10. korda kellelegi midagi sellist, mida nad on ammu kuulnud. Järgmine asi, mida sa oma auditooriumi kohta võiksid välja uurida, on see, et kas publikulgas on eksperte. Niipea kui sa kuuled, et publikulgas on eksperte, tähendab see sinu jaoks automaatselt seda, et sa pead veel paremini ette valmistuma. Sestap, et kui see ekspert kuuleb ja näeb, et sina siin ees ei ole ekspert, siis ta võtab seda isikliku solvanguna ja ta esitab sulle 2 täpsustavat küsimust ja kui ta näeb, et sa ikka teemat ei valda, siis ta muutub natuke tigedaks ja osad neist tahavad seda ka ülejäänud publikule näidata. Kui sa tead, et publikulgas on eksperte, valmista veel paremini ette. Sest kui ekspert näeb, et ka sina oled ekspert, siis mida ta teeb? 2 küsimusega testib sind ja kui ta näeb, et sa oled täiesti pädev selles valdkonnas, siis ta hakkab sind koheselt toetama. Ta räägib lugusid, toob mingid näiteid, mis sul on võibolla meelest läinud ja kinnitab kõike seda, mida sa oled rääkinud. Tehes sisuliselt sinu eest natukene tööd ära. Oluline on siin kohal küll muidugi vaadata ja jälgida, et see ekspert sinu esinemist üle ei võtaks, sest see on ikkagi sinu esinemine, mitte selle eksperdi esinemine. Peameeles, eksperdid on olulised ja kui sa tead, et nad on publikulgas, pead sa ennast veel paremini ette valmistuma. Järgmine asi. Erialakeel on tähtis, eks? Eriti kui sa mingi valdkonna spetsialist oled. Ja sa võid seda valdkonda väga hästi tunda, aga ole veendunud, kas ka sinu publik sellest erialakeelest aru saab. Sa võid ju siia ette tulla ja erialakeeles pika jutu maha rääkida, aga mitte keegi ei pruugi sinust mitte midagi aru saada. Ühes eelnevas videos, kus me rääkisime keele kasutusest ja võõrsõnade kasutamisest, ma ikka ütlesin, oja oma jutt rumalalt lihtne, räägi lihtsas eesti keeles, saad aru sina ja saavad aru ka kuulajad. Kui aga sa siiski erialakeelt tahad kasutada, siis veendu, et publik seda ka valdab.
Nii et hulk asju, mida sa oma kuulajate kohta võiksid välja uurida. On sul selle kohta praegu küsimusi tekkinud? Sul peaks olema vähemalt üks küsimus. Ja see küsimus on selline, et heakene küll, Janek, sa tõid välja siin praegu umbes 8 asja, mida ma oma kuulajate kohta võiks välja uurida. Aga kus kohast ma selle info saan? No mõtleme sellele niimoodi. Kui kodanik Jüri kutsub sind esinema kuhugi, oma ettevõttesse näiteks, sa pead esinema 30 inimesele. Mis sa arvad, kus kohast sa selle info siis saad? Praegu ütled sa seal ekraani taga, et muidugi selle Jüri käest. Ja see ongi õige vastus. Selle sama Jüri käest sa selle vastuse saad. Kui tema ei oska sulle vastuseid anda, sest võibolla ta ei puutu nende inimestega otseselt kokku, siis küsi tema käest selle inimese kontaktandmed, kes oskab vastata. Ja ma kinnitan sulle, et kui sa pühendad 10 või 15 minutit oma ajast sellele, et istuda selle telefoni otsas, rääkida selle kontaktisikuga ja küsida ära kõik need küsimused, mis ma just tõstatasin, siis saad sa nii palju infot, et sa oskad oma esinemist oluliselt paremini ette valmistada. Muidugi, ma kinnitan, ega sa kõikidele küsimustele ka vastused ei saa. Sinu asi on välja mõelda, mis on see kõige olulisem ja millele sa vastused peaksid saama. Seni kaua, kuni sa ei küsi, ei saa ka mitte ühtegi vastust. Võta helista, võta küsi, võta kontakteeru ja sa teed oluliselt parema esinemise. Ja kes sellest kõige rohkem võidavad? Võidavad kuulajad ja võidad ka sina. Lisainfot kõige kohta, mida ma siiani olen rääkinud, leiad sa ka minu kodulehelt. Ja minu koduleht asub aadressil www.avalikesinemine.net. Külasta seda, kirjuta mulle kirju, kui sul on muresid, anna teada. Vastan sulle hea meelega. Seniks aga jääme nägemiseni.